Iya. Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu. Aku tetap datai becherita merindang kita ngena cherita ke endang disediaka aku ba channel tu. Nyadi penatai aku ke ngalih hari tu peninga ka nampung ke kita cherita surang ba tusun ke 24. Enda berasai puah ke dipupuk nyau datai ba tusun ke 24. Nyadi tusun ke 23 cherita tu leka ka aku naka surang ke bendar amat. Bepantap ngelaban munsuh iya ke nguji kediri datai ka ngalah ke rumah sida Gasan dia. Kenu ku cherita. Nyadi maya nya ka semina tinggal iya ke dipeda nya empat iko Lipu, Kerangas, Ubang enggau Bubut. Nya meh ketuai bala munsuh ngemai sida datai kia kenu ko cherita. Tang meh sida nya nyau udah bekejengap aja. Nyadi nyau kepuas meh sida nya bepantap meda tinggal ke empat iko. Amat pama meh Iban ba menua tu pia deh ko siko ari sida ke dia bejako. Bangat tanda lah laban. Raya pemayuh ga bala kitai tadi tu ka tinggal kitai empat aja. Hah taja pia anang mantul kitai empat. Tak temu ke engka lah. Sampai nyawa kitai nadai ulih enseput agi baru kitai ngetu. Lebu kitai udah mansang kitu ngiga. Iban ke kering kenu ko kita nya. Tu iya meto deh pelaba ke. Kada enda tu meh ke kumbai orang surang. Pia deh ko siko ari bala sida dia kala sida nya ninga orang ke nama surang. Nyadi sida nya endang sigi ngiga surang meh tang salah endur ukai surang ke kena tu ukai rumah surang tang nasib. Surang ga ngenatai ke dempu kia laban ke dasuh orang Panggau. Nyadi ninga jako munsuh ke empat iko nya, nya baru bala sida Pangkas, bala sida Jampung, bala sida Gasan nemu apu amat pama merita surang tu enti pia. Nyau datai ba menua munsuh. Ukai ta ba kitai tu aja. Pia deh ku sida nya beberita enda ga surang tu. Patut meh munsuh ngemayuh nya tadi tak lantang enda iya ngelaban ne. Kada nama antu surang tu. Pia deh ko sida Pangkas sida Jampong kenu ko. Sida tu udah meda pengering surang tu tang agi ka. Agi ka ngeranggil-ngeranggil surang empai entu nyengala pechaya. Kenu ko cherita. Tang maya tu laban Pangkas empu udah meda Jampong enggau mata iya empu mega meda utai ke nyadi enti nadai surang udah mati anak iya ke nama Pangkas nya. Kering meh nya. Depumpung Kerangas tang ketegal surang ke bisi datai kia anak iya nya ulih idup enda mati deh tang sida iya nyau diau jenuh laban udah kelalu lelak magang ngelila ke surang nya. Ari nya nadai entu ka mayuh jaku tang majak ngelila ke empa surang ngelaban empat iko nya. Sida nya enda ulih engkebut agi amat nya udah kelalu lelak perut sereta rapal. Orang ke derumah nadai ngawa kenu ko cherita. Nadai entu nyengala begaul orang ke indu derumah semina besedia ke. Ai angat aja enggai ke munsuh bisi niki. Tang nama deh dini ka niki nyau besatup enggau surang dia. Nyau empa pemendar sida ke besatup enggau surang. Peda enda lama rebah ga siko. Enda lama rebah ga siko. Kenu ko cherita. Nyadi siko meh munsuh iya ke bangat enggai enda lemi tulang. Nakal enda siko nya. Iya ke belaban enggau Pangkas mula tadi. Amat nakal seput. Kerangas nya, iya pemayung kenu ko. Lalu kalau-kalau payung. Hah! Empai nemu kerangas tu kita. Munsuh tu. Sapa menama dik tu? Bangat tak kih amat. Enda kala kerangas tu tak ngemedih tu besatup enggau orang. Pia deh ko. Angka kita empai ngelala legi meh kita sepe. Mantai ke ati enda liat, mantai ke ati pedih. Pia deh ko kerangas tu deh. Angka kita empai nemu kerangas tu ke pejuluk kerak ringas tu pemulas lingkau jagung. Babas tawas alai aku pumpung kerekung. Legi den sepe. Pia deh ko kerangas nyakap ne tang iya nyakap nyakap bekenya. Ari tadi ba pangkas aja pia empai terumpang ke mua nya tadi ka ngelebus ari pangkas ti ngelebus ari pangkas tadi iya bisi bulih tang laban enda tekelebus ke nya orang ke bukai da belakang bela. Nadai ngawa ga benasib amat nya. Iya meh pangkas nya nyau lemi tulang nyau surang ga datai ke mua nya. Nya kebuah sida nya bangat enda tulih ke orang ba rumah sida gasan tu. Kenu ko nya. Nyo nama deh. Iya nya tak manjung ngapa. Enggai enda mantaika pejuluk. Angka enggai enda sempat nyebut pejuluk kini sebedau mati. Angka nya bekenya. Nyadi dia mesurang lalu bejaku pia bepantap pia bejaku. Nyadi kenu ko cherita Ubang enggau Bubut udah rebah dua iku nya ka tinggal Kerangas enggau Lipu. Nya kebuah iya nya ke nyung-manyung kira kena ngegap orang ke delaban iya nya. Nya alah gap baka nya orang enda segi amat tegal kering. Nyadi Surang lalu madah bejaku enggau iya amat lawa amat manah pejuluk deh unggal. Pia deh ko nya. Dah sapa nama deh unggal pia ga ko Kerangas. Nyamai sebedau bersatup enggau orang ke baka dek tu ngambi ke bisi dinga bisi temu rita sapa orang ke dengah pangan diri. Nyadi enti dek bedengah aku ngambi dek ingat ke nama aku Kerangas Kerak Ringas Pemulas enggau Jagung Babas Tawas alai aku Pumpung Kerekung. Au enti aku nyadi ke dengah dek ke ingat ke dek ke nya ila tu pala aku. Tang enti dek nyadi ke dengah aku ngambi aku nemu sapa nama dek nama pejuluk dek. Pia deh ko Kerangas ga Lipu kenu ko cherita maya Kerangas ke nanya Surang nya tadi iya tak mantap pemantap iya ngelaban tudah Surang. Surang pia mega pia bejaku enggau Kerangas pia iya nyilat pantap Lipu. Nyadi Surang lalu bejako, Nadai pejuluk aku tu unggal. Pia deh ko Surang. Nyadi enti deka nemu nama aku, kenu ko apai indai aku ke ngangau ka aku ngaga ka aku nama suba, aku tu meh Surang. Pia deh ko iya. Nyadi ninga siko nya. Nyebut diri surang nyo tekenyit eh. Surang aku tu. Apai aku Gani, indai aku Sadi, pia deh ko. Surang kenu ko cherita. Nyadi ninga orang nya tak madah kediri surang. Dia mah ati orang nya kenu ko cherita lalu bebalik eh. Apu unggal. Patut meh ditu. Tak enda alah laban dik tu meh surang kenu ko orang. Nyadi tuju kami datai kitu kenu ko ati kami endang sigi ka ngiga dik. Pia deh ko. Au asai tu meh bepantap enggau orang ke nama surang. Pia deh ko Kerangas. Nyadi tak baru udah mih meh jako tudah Kerangas nya tadi. Dia meh surang kenu ko cherita lalu ngemal keduko iya ngagai rekung tudah Kerangas. Neh enggai enda madah ke nama diri dulu. Endur iya mati. Nya. Nyadi Kerangas lalu putus tebeleka rekung tudah Kerangas nya tadi. Engketik deh tang engketik terengkah ba Pangkas. Kenu ko cherita nyu tekenyit Pangkas. Empa pemalat pantap Surang nya tadi. Tang ketik nya terengkah ngagai sida Pangkas ke ngelila ke benung pantap. Nyadi kenu ko maya nya peda tak gegetak tuai rumah Lipu nya tadi. Meda orang ke endang sigi dikarap ke iya Kerangas nya udah nadai pala. Nadai daya. Kenu ko maya iya ke bepantap enggau ngelaban surang nya bukang Kerangas nya tadi agi ke 6-7 singkang agi ulih bejalai bukang iya lebuh maya ke dipantap surang kenu ko bejalai bukang tadi ukai te bejalai ke nya bejalai ngenguak ke duko meh nya. Nyadi perih enda nangi ke nya iya bejalai enda temu tunga deh endur iya mutus ke seput iya. Nya nakal seput Kerangas tu kenu ko tang udah nya kerang bukang iya lalu rebah kediri pala iya udah tebukai. Nyadi lipu nya lalu gegetar kenu ko ngira diri mati nama deh iya lalu ngentum ke sangkuh. Ngagai seorang taja pen iya nya gegetar jari iya agi sempat ngentum sangkuh ngagai seorang. Kenu ko cherita tak betul amat ngentum ke iya ngagai seorang nya. Angka nya sigi sengaja delak ke seorang kini. Enti enda sengaja enda patut ngentum ka tepa tekena rusuk dikira iya udah meh seorang. Tang meh sangkuh iya nyau tepelipat mata sangkuh bukan main pemalat ngentum nya tadi. Mata sangkuh tepelipak. Nyadi kenu ko nyu nadai daya nyu balat gi mua iya puchat berupai enda dep peda orang ke ngelila ke pantap laban nya ukai malam deh sida ke bepantap tu siang hari. Nya nya berupai amat dep peda orang nyu berupai takut. Dia meh kenu ko cherita iya pan nyu nadai daya nyadi surang palung kechit. Megai nangkap buk iya ke panjai nya. Nemu kita utai buk ke panjai nya deh laban buk orang kelia endang sigi gundai ku kitai nyebut nya. Orang tangkap siko nya ba gundai. Nyadi maya surang ke megai buk nya tadi deh iya kenu ko enda jugau ga lipu tu laban nya endang sigi amat pama ga lipu tu. Ngua ke duko iya. Ngagai dada siko nya meh ngagai dada surang tang delak ke surang, surang lalu ngerinding pending iya. Pending lipu uhh peda rintas pending sepiak nyadi surang lalu bejako. Nyadi sapa nama ditu unggal? Pia deko Surang nanya iya nya tadi. Bendar endar gede ka bebunuh ngelawan aku. Anang nundi aku, anang ngaru tubuh aku ngena duko de nya. Nadai dasai duko de nya. Pia deko Surang uji padah ke dulu nama de. Angka aku bisi sinu ninga nama de legi. Enda aku munuh de. Pia deka surang nundi tudah lipu. Ninga surang munyi nya deh tiap maya lalu bejako aku tu meh tuai rumah lipu tuai rumah kami sida ke kerangas nya tadi. Nyadi nya ke mati ketik pala ne tadi kerangas nya meh manuk sabung. Aku. Pia deh ko tuai rumah lipu apu. Au tuai rumah ditu pia. Au dik mengulu kita kitu deh. Iya aku debai kerangas ubang enggau bubut nya. Pia deh ko Lipu nyaut Surang. Hah. Nyadi kasih ke dik unggal. Ngai ke kita menua din enda serampur enda genap nemu rita aku. Aku enda munuh dik tang enti dik mulai kediri sema bisi antu jelu makai dik sebelah kampung endur dik mulai kediri nya nasib dik tang ba aku chukup naka tu kena aku nanda dik pending dik tu aja ditisil aku. Nyadi pulai dila ngambi dik becerita ngagai kita semenua din. Madah diri udah betemu enggau aku, udah bekelala enggau aku, nyadi padah ke magang bala deh. Awak ke sida iya nemu. Ati sida iya agi ka betundi, agi ka bebuti enggau aku, tau ga ngenatai kediri ngagai menua kami kitu. Tang enti sida iya bisi penangi. Bisi ati manah nadai ati ke jai agi ka bebaik enggau bala kami Iban ngetu kita ngachau kami kitu. Ingat jako ko tu. Asa aku agi bisi meda bala kita datai kitu nadai ku ka ninggal ka baka tu agi. Sepuluh kita mansang sepuluh aku temu. 100 iko kita mansang kitu, 100 iko tembu ka aku. Pia deko Surang bejako enggau Lipu tadi. Nyadi mupuk dik mulai kediri. Enti dik enda pulai dik aku tembu ke meh. Pia deko Surang tadi. Nyadi kenu ko cherita gaga amat mati iya din idup seput tu. Iya perlu belanda mulai kediri. Heh. Nyadi enda nyamai enda pulai siko aja. Menua ga bangat jauh. Ukai nya bisi enggau berandau. Nyadi bala ke bukai enti tadi udah rebah magang-magang rayap mayuh sida nya. Kenu ko cherita nadai entu mayuh jako tudah surang udah iya ke ngasuh lipu nya pulai iya lalu mumpung pala orang ke mati dudi tiga iko nya laban siko kena dibunuh iya. Tiga, Kerangas, Ubang enggau Bubut udah nya iya ngambi pala bukai empat igi. Kenu ko nyadi udah pala bukai empat igi da ambi iya kira tujuh meng iya nya. Iya kenu ko cherita lalu madah ngagai bala sida gasan serumah dia nyadi. Iya ke bukai nya ni ku kita milih pala kediri empu iya ke ka diguna kita. Pia deka surang nyadi aku tu ka mulai kediri laban tu meh utai ke ka digiga aku ka beguna kepala tujuh igi. Nasib ke tu enda enda ibuh bejalai jauh. Laban orang nya bisi nganyung diri kitu. Nyadi nya iya ke bukai gumpul kita. Bangkai sida nya legi ni ku kita ka kita nunu tunu enggai kita nunu buai kai. Tang nya intu kita magang. Tang enti kita enggai ngintu iya awak ke rumah kita ga laban but orang nya. Pia deh ko Surang tadi. Nyadi lama sida gasan dia enda bejako kenu ko cherita. Nyadi Surang udah megai tujuh ike tujuh ige pala nya tadi lalu digaga ke ditanjang manah manah buk sida nya dipegulai ke iya lalu mupuk ka ngemai nya pulai. Kenu ko cherita tak baru mutal ke mua meh iya malik ngagai jalai pemulai iya. Dia meh Jampung kenu ko lalu ngangau ke iya Surang. Pia deh ko Jampung. Anang guai pulai deh. Bisi utai ka dipadah ka dikerandau aku enggau deh. Ukai aku aja kami serumah tu. Pia deh ko Jampung. Lah nama nya deh Apai Bangkas. Pia deh ko Surang tadi. Nah. Niki ke rumah dulu. Nyadi pala iya ke ka debai de nya awak ke tinggal tengah laman dia. Nyadi kitai niki ke rumah. Enti kami sebuat udah begumpul ke pala munsuh nya. Pia deko Jambung bejaku enggau Surang. Eeh nadai ibuh niki-niki ke rumah. Enti kita bisi ka utai ka disebut utai ka dipadah sebut ditu aku beruman ka mulai kediri. Pia deh ko Surang bejaku enggau Jampung tadi. Kenu ko cherita nya. Em au nadai ngawa enti dek enggai bai kami niki angka dek agi bisi penangi meh nya. Tang aku tu ngambi ke dek nemu ka madah ke dek tang sekali tu dek ga enggai niki bisi meh maya kami datai baru kitu ila datai baru ngagai menua kita kin tauka ngagai rumah sida gandung ka berandau enggau bala kita. Nyadi aku nyu kira baka ka minta ampun ke penyalah ke jaku iya ke udah digaga aku lebuh maya ke terubah betemu, terubah bekelala enggau kita suba lebih agi enggau dek. Nya kebuah aku tukang mai dek niki tang enti dek enggai sekali tu dek ngeruman nadai ku enggau ila kami ga ngenatai ke dempu ngagai kita kin. Pia dek ko Jampung. Nya nyadi enda entu ulih mayuh enggau utai dicherita ke Jampung dia iya semina madah kediri nyebut udah baka nesal meh nya. Utai ke udah digaga suba kira baka ka minta ampun. Au manah penemu da nya pia deh ko seorang nyadi awak ke simpan dik dulu runding da nya. Nyadi enti nya udah diputus ke dek amat ila uhh nya baru dek tau ngenatai kediri ngagai kami kin. Pia deh ko. Surang bejako enggau Jampung maya nya kenu ko cherita nya. Nyadi udah nya Surang lalu ngebu pejalai iya. Amat pama pejalai Surang tu. Iya nyu ngesuh kediri amat. Laban orang kena sigi tegal baka Surang nya. Empai entu lama sida Jampung ke udah merening iya. Peda nya udah din endur iya. Udah jauh nya. Nadai dinga agi. Enda dinga kangau deh. Empai lama nya aku udah malik tadi. Empa penegal surang amat antu meh surang tu. Pia deh ko sida dia. Neh ukai utai patut enggau kitai munsuh orang baka nya. Mati kitai tu. Kitai meda pia deh ko jampung tadi pemayuh munsuh ke ngelaban iya. Kitai nyau sepagi-pagi, nyau tengah hari bepantap ngelaban munsuh lalu nadai bedengah siko terkusai ke surang tang nadai pengelama ngusai ke sida bukai. Pia deh ko iya, sida bukai nya pan lalu rebah magang. Pia deh ko. Jampung bejaku enggau bala sida dia. Nyadi bala sida dia endang sigi amat tu. Pia deh ko Surang ko sida iya tadi bekenang ke pengering Surang. Nyadi leka kitai sida Surang ke mulai kediri tu tadi kitai nyu ngenang bala sida tuai rumah gasan serumah nya deh. Kenu ko, tak pulai sida ke rumah udah ke mumpung pala munsuh nya tadi. Kira nyamai amat meh sida tu. Pala iya ke ulih sida nya endang ukai dengah sida iya. Nyadi orang ke derumah nadai meh nemu nya ke ukai dengah sida iya. Kumbai dengah sida laban orang ke derumah enda meda sida nya bepantap. Kuta ga bisi, rumah ga tinggi, nyadi orang ke derumah endang sigi ngira ka ngelalai kediri aja. Kenu ko, nyadi nya meh sida ke derumah nadai nemu, nyadi datai derumah nya meh semua sida ke becherita magang enda malu laban enggai nyadi dikemula. Pemayuh sida serumah tu dia enti siko dikemula agi kati ko orang bukai enti nya pecah enda malu agi nyamai tusi aja utai ke betul. Madah amat sida iya. Semua munsuh nya endang mati laban Surang ukai laban sida iya. Tampa pemanah Surang pala nya dasuh Surang gumpul sida magang pia deh ko cherita nya sida serumah tepelut mata ninga jaku sida tadi. Asai ke enda pechaya utai ke disebut sida nya. Tang utai nya amat, ukai siku dua nyebut. Ari nya sida pechaya. Amat pama meh surang tu. Enti beketu, badu kitai pedih ati tauka bedendam enggau nya. Pia deh ko sida ke bukai deh nemu tuai rumah pangkas peka nya. Ukai tuai rumah pangkas ga, tuai rumah gasan. Kenu ko cherita bela. Kira ka bebebaik bebaik enggau sida surang badu bemunsuh enda alah badu pedih ati ukai bemunsuh sida tu endang ukai munsuh suba tang pedih ati bekenya tu. Surang nya bansa kitai Iban deh nyadi sida gasan tu sida pangkas kitai Iban nyadi suba bisi nyimpan pemedih ati nyadi tu kira udah nadai agi pemedih ati. Nyadi leka kitai nya. Diatu kitai nyu ngenang surang ke mulai kediri tadi. Nya. Nyadi kenu ko cherita enda bangat lama surang ke pulai iya pen datai ba rumah sida iya din empu. Ukai rumah ukai rumah sida gandung tu. Endang datai ba rumah sida iya empu. Naban kepala iya enggai nyadi ngetu ba rumah sida gandung dia. Datai iya ba rumah iya empu din kenu ko iya pelalu ngempas ke rumah mayung deh. Nyau tekenyit orang da rumah ninga bisi panyung orang nadai enda ngenyarih nya. Sapa enda tu pia deh ko. Nyadi sida bela pansut magang bisi menya ke bebaik ke duku bebaik ke sangkuh bebaik ke terabai pansut. Ninga orang ke bisi manyung. Tang meh sekali sida malik ngagai tengah laman. Orang ke manyung nya udah semak dia. Apo! Pia deh ku sida iya, ukai nya munsuh deh. Surang nya amat pama, mayuh amat antu pala debai surang nya. Pia deh ku sida iya. Malik sida ke bukai peda endang amat surang megai antu pala Mayuh amat. Enda sida nemu berapa igi laban surang empai madah deh. Dia meh surang kenu ku cherita lalu ngasuh bini iya. Nya, bini meh nya. Lenyai deh. Besedia ke utai kena nyambut antu pala nya. Enda meh taja pe ngasuh bini ukai tak bini aja. Indai entua iya meh. Enggau iya besedia ke utai kena nyambut antu pala ke debai surang. Apu pia deh ku sida serumah ngayau dek nadai tadi dek ke nurun bejalai tak nadai bepadah ngayau mulau meda kitai tu udah bejanji dek nyu nurun kediri aja pia deh ko. Sida iya bejaku enggau surang. Kenu ku cherita. Ah. Enggai nyadi enda mupuk kediri aku enggai nyadi dipadah. Laban aku tu beruman kemari. Nemu meh aku semaya kitai ke ka ngayau endang udah digaga, endang udah letak ari iya. Tang taja pia. Aku enggai nyadi ngelaban jaku orang ke madah ke aku laban dipadah ke orang dasuh orang nulung rumah sida aya Jampong din. Sida aya Gasan. Rumah sida ka dalah ke munsuh. Nyadi aku tu ngeruman nya aku enda madah ke kita. Pia deh ko. Surang tadi neh. Anti aku tu nyum padah kita nganti kitai nyum sedia ke perengka ke dikena udah lingkup rumah sida nya laban munsuh. Nyadi aku berumban nulung sida kin. Nyadi diatu kira udah nadai ngawa rumah sida iya. Munsuh udah kira enda mujur ka ngalak sida iya din. Nya kebuah aku kena madah. Pia deh ko Surang. Apu. Patut meh dek tu. Tak nadai temu lenyai tanya enda ga nemu kini pejalai dek. Nibuh kira apai enggau indai dek. Pama bini dek enda nemu. Eh au nyu ngayau dek pia. Pia dek ku sida iya. Nasib ga empai datai ba ari kitai. Nyadi sida tu ukai enda bisi udah ngaga timpuh ka ngayau deh. Mayuh sida tu ka enggau suba. Tang meh nasib agi bisi. Berapa hari da ga endur sida nya ke ka nurun ngayau. Kenu ko cherita tang Surang udah bisi ngemai pala tujuh igi. Nya batang utai ke ka degiga iya. Ke ketanda seduai melaki bini iya ke jadi nyadi ingat ke nya suba antu pala nya enda tau gantung ba pedilang deruai. Kira derangkai ke dulu meh nya udah rangkai degantung atas peninduk seduai iya penyu baka ke bungai nya. Lain enda utai ke dasuh orang tu. Ila kitai ninga iya nama kebuah nya degantung atas peninduk. Nyadi peninga au cherita Surang ba tusun ke 24 leka ke aku ditu. Nyadi Tusun ke 25 dinga kitai baru ba hari ka datai. Nyadi aku minta kita ke bedau subscribe au subscribe kita ngagai channel tu ngambika mayuh agi kitai duduk deruai rindu agi rancak agi aku becherita ke kita. Ha nya kitai kedeka aku laban endang rindu meda orang mayuh ba ruai aku dia. Tang ti nadai orang ha baka kitai ke ngena lampu nyukulap-kulap ne pia kita semina bisi kena meda senaya mensia aja enda terang enda nyamai kita ninga iya. Nya kebuah aku ngasuh kitai bela bebai-bai pansut keruai sama duduk betunga ninga ka aku ke becherita dia. Nya utai ke dikerindu ka aku kebuah aku enggai enda datai merindang kita. Nyadi nya aja meri besai terima kasih arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.